Buenas tardes, bienvenidos, bienvenidas. Gracias, Emma Amorós, por su interpretación. En primer lugar, quiero agradecer a Fernando Sánchez, aquí, a mi lado, la confianza que ha depositado en mí para presentar este acto y hablar de sus versos. Publicar un libro en los tiempos que corren es casi un milagro, más si cabe si se trata de poesía. Un milagro de versos que con una convicción admirable hoy pone en pie Fernando Sánchez García, quien nos acompaña y nos hablará de su libro que presentamos, Del negro al verde nacido. Contamos con la inestimable colaboración de Rosa Llorens, quien va a recitar algunos de los poemas, y la de Emma Amorós al clarinete. Conozco a Fernando desde hace tiempo por otros amigos comunes y sabía de su admiración por el arte, su conocimiento hondo de la pintura y de la relación epistolar y los escritos que ha dedicado a varios de los artistas emblemáticos de nuestro panorama pictórico. Fernando ama el arte profundamente. Lo lleva aprendido en su forma de sentir y expresar. La poesía le ha permitido ahondar en sus sentimientos, decir con palabras lo que el arte calla, y a la vez le ha servido de bálsamo y espejo en el que intenta encontrarse y reconciliarse con la vida, y a veces sufrirla con todo el desencanto. El título del libro, Del negro al verde nacido, ya nos deja intuir su vinculación entre la poesía y la pintura. De la estrecha relación que mantiene en su caso y que se prolonga con las ilustraciones de Penny, Sapoconcho como nombre artístico. Fernando me entregó sus versos y creyó en la magia de sus acuarelas, de los trazos sensibles y luminosos, de la luz que alberga su arte. Penny ha realizado 12 ilustraciones especiales para este libro y ha creado un trabajo plástico admirable. Escribir poesía en los tiempos que nos ha tocado vivir, tan alejados de la lírica y de la sensibilidad, es un acto de heroísmo y, en el caso de Fernando, también de desnudez, en el que el poeta arriesga algo más que unos versos. Para Fernando la poesía es un desahogo, una terapia en la que se libera de sus angustias, con poemas en ocasiones duros, emocionalmente hablando. Pero a la vez, el poemario es una invitación a no tener miedo a volar, a renacer de la esperanza, para que cada cual encuentre los colores de la vida. La poesía de Fernando es intimista, a veces henchida de dolor y en otras de ilusión discreta. En sus poemas no se esconde nada artificial. Las palabras rezuman el dolor y la esperanza en su lacerante huida de la realidad que nos duele o nos eleva para recalar en ese territorio sagrado que alberga del negro al verde nacido. Metáfora constante donde el poeta desea cobijar los instantes fugaces, ese espacio vital en el que Fernando se manifiesta en toda su esencia y muestra la voz e inclina el oído al dolor humano. Y es en esa reflexión donde se entiende en profundidad el valor del poeta, su auténtica grandeza, el valor de la expresión sincera y firme de sus sentimientos, con sus vacilaciones, desencantos y satisfacciones íntimas. Poesía de tono reflexivo que se acerca en sus versos a un desasosiego profundamente humano. Si un solo verso puede salvar a un poeta, a Fernando Sánchez lo salvan estos poemas henchidos de hondura y sencillez, y que ha depositado del negro al verde nacido, para que nos acerquemos a ellos con los ojos nuevos del asombro, hacia el umbral de la palabra que huye del naufragio y que nos encuentra una vez más, con este espacio limitado, profundo y fugaz que viene a ser la poesía. Decía Pessoa, el poeta es un fingidor, finge tan completamente que hasta finge dolor, el dolor que en verdad siente. Así Fernando Sánchez con su poesía, porque el artista, al poeta, si lo es de verdad, le duele cada coma, cada acento, cada palabra que intenta arrancar a los dioses o a la noche. Sabe de ese sufrimiento, del dolor de cada palabra, de ese ejercicio de la soledad en la que habita. Y así, el poeta es un equilibrista sin red, el rey del trapecio, donde cada noche se juega algo más que unos versos. El poeta se juega la vida. Bienaventurado sea el poeta que busca la luz. Muchas gracias. Thank you.
creencia, entregó al orfebre el rescatado y herido amor. Pone sus aristas, repuja los límites, que nunca más irán, dijo. Ardua labor, encomiendas, le respondió. Sudaron fuertes los lamentos, apacibles contornos nacían, teñido en blanca fragilidad, claudicó. Permíteme. Adentrándome en los vapores de la niebla, murmuré para los adentros del cuerpo. Yo, que viví la silueta de noches rayadas en oscuridad, permíteme crear mis sueños, envolverlos de enigmática belleza, apaciguar la reinante pesadilla, destruir al fuego sus anotaciones, proseguir a cortos tragos esa enloquecida narración que es el vivir. ¿Me das permiso? Ese que con tanto afán pido. Adiós al dolor. ¿Por qué llorar si a tu lado estoy, solsticio del amor latiente? En el pedazo de cielo de tu jardín logré plantar semillas de fe. Hojas irán pariendo en la compañía de alientos frutales. Tendido en la verde hierba, deseo dibujar el alma de los amores. Abrazado a ti, por el vientre de la esperanza, digo adiós al dolor. Memorizo tu nombre, junto al mío, con hilos de oro en coplas imposibles. ¿Por qué ha de terminar el día sin la gratitud de tus labios? Rosa Llorens va a recitar los poemas Sordomudo, ¿por qué?, Nieve, Ausencias e Internado, con el acompañamiento de Emma Morosa Hernández. Sordomudo de abiertos ojos hoy, en esta vida de girones compuesta, escribiré a pleno pulmón en su dulce aliento diciéndole, cuando parta el infinito secante, reflexionaré transformando tus besos en versos de pequeña letra hirviente. Me casaré con las nobles estrellas, desearé expresar los miedos tenues a enamorarme de ti que un día tuve. La sencillez de tu rico amor impedía tener sueños de tristeza por años anidando en mí. Colgaré tu foto en la Vía Láctea, dará honradez a máscaras de un descendido existir. Desde ese balcón te protegeré del mal durmiendo a tu lado. Respiraremos fantasía sin fuego. Sé feliz. Casa está en total silencio, rodeado de negro y blanca luna. Solo puedo oír el ruido del corazón y sus lamentos. En mi mente suena tu bella voz junto a reflejadas miradas. ¿Por qué? La nieve vuelve a caer en el corazón renacido. Siento dolor. Me duele comprobar que al paso del tiempo sigo sufriendo. Por las calles del corazón transita sangre, desbordando soledad. Mi cuerpo está lleno de esas manchas de dolor, tan hondas son que fracturan el alma. Muchas veces, abriendo la ventana, deseo ver el amor pararse en la flor que para ti planté. El perfume aguarda en su embrión ser abierto, puesto en el pecho amado, embarazando la espera de arribar. Crezco mientras el dolor retenido sigue, quiero lanzarlo al aire, el sol lo quemará, sus polvos cubrirán sendas conocidas e inexploradas, el viento
las barrerá al infinito. Deseo que esa nieve de amor perfumado y puro caiga, que me cubra con su elegante manto para tu llegada. El viento abre la cerrada ventana del corazón desconfiado y agónico, donde el azote constante existía en libertad. Noto tu proximidad, perpetúo el beso, soplándolo lo lanzo hacia ti, recógelo. Sollozan noches bellas, llora el interrumpido sueño. En la vida noto el pesar del hueco cuerpo de tu ausencia. Un vacío al que me abrazo sin engendrar la caliente esperanza. Crujir despierto donde avalanchas de borrados regresares acuden entre sábanas centelleantes. Reflejo de horas a tragos de vida. Contenida emoción, ve alejarse a los espectros del recuerdo. Escucha parir otras noches, combatiendo va dentro de sí el ánimo de la errante grieta. Sobrevive recubierto de nada saber. Hoy es sábado, otro más. Acaba despertando en un enjambre de inmisericordes camas. Está cansado, decide soñar. Sigue intentando elegir, entre todos, el amor brillante de remota juventud. Enmudecida quedó la sonrisa. Perdiéndose, llegará exhausto al internado de un leve pasado. Levantándose, quita polvo a la ausencia. Contempla evaporarse a su amada, resuenan venideras catástrofes. De puntillas se escurre la promesa. Acostado en la frescura abandonada, ve diseminarse el apacible sueño. Bien, Fernando, ahora es tu turno, tuya es la voz y tuya es la palabra. Buenas tardes. Otra vez aquí. Parece que fue ayer y ya han pasado cerca de 5 años desde que les presenté mi modesto libro Tributo de Vida, que satisfacciones sigue dándome. En primer lugar, doy las gracias al muy ilustre ayuntamiento y a la Casa de Cultura por dejarme el salón de actos. Por supuesto, a ustedes por seguir regalándome su tiempo y acompañarnos en este nuevo parto poético que deseo sea agradable para todos. También doy públicamente mil gracias a todas mis amigas y amigos que siempre están a mi lado apoyándome y dándome ánimo para continuar luchando y de esta forma escribir. Solo así puedo mirar y ver de reojo estos abismos en que a veces se convierte la vida. Grandes personas, amigos, van a estar ausentes. La salud, la distancia les impide venir para estar conmigo, con ustedes. Gracias te doy, Marisa. José Luis sigue estando presente con nosotros. Charo, gracias por tu pura amistad. Siempre estaré en deuda con vosotros. Voy a presentarles un nuevo poemario. Lo he titulado Del negro a verde nacido. El título creo que da alguna pista. Son un conjunto de versos de poesía que partiendo desde la profundidad de un oscuro pozo han ido escalando paredes de piedras y limos de soledad para no estar solo y así encontrar equilibrio de luz y de paz, es decir, salidas a la vida. Años voy acumulando en mi estrecha espalda
y todavía no sé si los he vivido en plenitud. Nacido fuera de plazo, desfasado en el tiempo, tarde para vivir con sus cenizas. No pertenece a este mundo de aguas insustanciales al respiro. Tuvo miedo al ponerse en sus manos. La salvación estaba en la nebulosa ralentizada de noche. Su nacer equivocado le trajo enfermedades del alma incomprendida. El enquistado corazón exigía desmaquillar los vicios del alma. Las centellas recogieron los despojos en páramos de la indolencia. Se borró, ocultándose los reflejos de un instante. Sigo haciéndome constantes preguntas del por qué escribo de esta forma triste y a veces dolorosa. No lo sé. Bueno, algo sí. Al hacerlo, intento conocerme y entender qué pasa por mis adentros. Con el paso de los tiempos, poco creo haber conseguido. Me gusta sentir la palabra, escribirla y tratar que me quiera como yo a ella. Solo de esta forma nacen versos que grabados quedan en inmaculado papel. Les he de confesar que al dejar estos fantasmas ahí plasmados me siento mejor. Es curación para el alma y cuerpo, aunque a veces desespera. Créanme. Para mí, la soledad es imprescindible. Es un abanico donde puedo escribir. Les aclaro, no soy persona solitaria. Al leerla, puedo llevar pacientemente esas horas de colores que a diario es donde se transforma el espíritu. Y doy, mejor dicho, intento dar forma a esas sensaciones que brotan en mi interior y que necesito sacar fuera para respirar profundamente. Solo así puedo reflexionar, pensar, leer o simplemente al infinito mirar. Déjenme que les lea este poema que descubrí hace unos meses. Es de Wang Wei. En el ocaso de mi vida, la paz es mi única alegría. Los 10.000 negocios cesaron de perturbar mi corazón. Al reflexionar, creo que es lo mejor que puedo hacer. Ya es despedirme de la erudición y regresar a los bosques de mi antiguo hogar, donde el viento suspira en los pinos y yo me despojo de la banda. Cuando la luna de los cerros brilla, taño mi lado. Si me preguntas por qué no me ocupo de la hacienda, te invito a escuchar. Desde el estudio llega hasta mí el canto de un pescador. En ocasiones no soy consciente de lo escrito y descubro en el trotar de las palabras significados y reflejos que desconocía. Eso me alegra, pues a veces percibo como un alquimista que fracasa en sus intentos de ver el enriquecido sol del sentido, del amor, de la vida. Deseo seguir aprendiendo sin desmayo. La vida es tan corta que aun viviendo 200 años siempre se quedan cosas por hacer. Tengo miedos y dudas. Por este motivo, continúo en esta enigmática aventura que es escribir viviendo o vivir escribiendo.
Quiero conocer, bucear, bucear en el interior de la vida, la mía por supuesto, que bastante tengo ya. Me iré. Mañana me iré de esta narcotizada vida con inclemencias y vientos fraternales. Dejaré el cuerpo de corazón, hueso gastado que un día usé. Soportaron dolor, felicidad, adagios bellos de poesía, de arte. Envueltos quedan de finos sentimientos que no supieron expresarse como debieran. Fui marinero en tierra seca, logré arrancar sonrisas a las tormentas de adioses. La luna se apoyó en el mástil de los entendidos y viejos amores. Me preguntó por mi mujer invisible, por el amor ausente. Con llantos desoladores, arrastré mil sentidos al durmiente laberinto. Confesé leves recuerdos de huellas imperecederas en un olvidado del mar. Seco en los ojos, vi asomar el cansado sol, acostado a estar con la erizada noche. Por los pasillos se entreveían rácanas sombras, corrían con palas al hombro, a enterrar irían. Se dice que mi poesía es intimista, que soy romántico, que me entierro la melancolía. Yo no lo sé. Al escribir, solo pretendo descifrar vestigios de un pasado y futuro reciente. Solo así podré vivir algo el presente. La casualidad, si es que existe, ha querido que hace unos días leyera estos versos de un poeta egipcio, Hamad Ramin. Temo que mueran mis sentimientos y se seque esa fuente de mis versos, y que a mi alma, después de tanta inquietud, nada le incite más que los recuerdos, y que a mis ojos contemplen el universo, indiferentes ante la belleza del crepúsculo y de la aurora. Temo que la desesperación haga mella en mi corazón y este desespere de sus fines. Me siento persona afortunada por escribir en libertad, por sentir el arte profundamente y vivirlo. Kafka decía: el arte vuela en torno a la verdad, con la intención decidida de no quemarse en ella. Privilegiado soy por ver cada día amanecer, por sentir una mirada, una sonrisa noble, una caricia dulce. Algo importante para mí y muy valioso es la amistad, un bien que no quiero perder. No tengo mayor tesoro que la gente que me rodea y quiero. Milagrosa es la vida y dibujarla escribiendo hermosas palabras me gustaría hacer, pero de momento no puedo o no sé hacerlo. Esto hace que se enaltezca mi desesperación, pues deseo escribir versos bonitos, agradables. Desconozco si algún día lo haré. Otro misterio a resolver. Hasta el momento, solo una vez salió la palabra amor, que tantas sensaciones entierra y pide a raudales ser conocida en abierta sinceridad, sin prisa ni condiciones. Tal vez hemos de sacarla de esa especie de jaula con barrotes de oro
en que a veces, sin darnos cuenta, la enterramos. Voy a ir terminando. Creo estar abusando de su amabilidad. Pero antes, quiero dar las gracias a Pedro Villar por sus palabras y trato. A Ángel Luis Prieto de Paula por su prólogo. A mi buena amiga Penny por las bellas ilustraciones que ha creado. Sé de los muchos meses de trabajo y esfuerzos hechos. A mi sobrina María por su sensibilidad y exquisita fotografía. A Rosa Llorén por su recital y sentido. A Emma por su musicalidad. Por supuesto que no me olvido de Fernando. Mi buen hijo por su lucha y amor. Y amor a su padre por su abrazo inimitable. E inolvidable. A veces pienso que no abrazamos lo suficiente a nuestros hijos y personas queridas. Acomódate. Hola, amor suave de presente eternidad. Acomódate en mi sueño. Ayer, en el beso, anoté volanderas ilusiones, tiernas en su velatorio. Acurrucado, quise llegar a tu perfumada boca de fresa. Cerca de tus labios rojos, inhalé sintonía de encuentro. Bailé con la soledad en las notas del aire violín. Quise contar las estrellas. Cogí tu mano en el amanecer. Las notas de mi tenue respirar rozaron el atril de la sombra. Difuminado quedaba el vacío. Amor mío, vendrás esta noche a darme el somnífero beso. No soy quien para dar consejos, ni lo pretendo, pero les propongo algo del ingenioso hidalgo Don Quijote. El que lee mucho y anda mucho, ve mucho y sabe mucho. A todos ustedes, los presentes y a los que en la distancia están, les doy muchísimas gracias por venir. Reciban el afectuoso saludo de este aprendiz de poeta, de aprendiz de la vida, que me imagino ya va quedando menos. Gracias de verdad por acompañarme, por acompañarnos. Adiós. Gracias, Fernando, por tus palabras, por tus emociones, por tu poesía, por tu corazón y por tantas cosas.
También queremos dar las gracias a Emma Moros, que ha estado al clarinete magnífico y maravilloso. A Rosa Llobera. Y a mí me gustaría que Peri, ilustradora del libro de juegos, subiera también. Nada más, gracias por su asistencia y buenas noches.